Car c'est ton message, Seigneur. Car c'est ton œuvre, Seigneur. Car tu veux que ta parole parvienne, Seigneur, dans tous les cœurs, dans tous les foyers, Seigneur. Ô Père céleste, nous te prions dans le nom de Jésus. Donc, finalement, Nasira i yekkes. J'espère ad d-tuɣal. Wiyaḍ aql-iken akk da, normalement. Gad yella zgelli, ah. Ḥaca Nasira Suli. Nasira présent, Majid présent. Ok, donc, ad nerǧu Nasira, j'espère ad d-tuɣal. Entre-temps, ben, on va lancer la louange, hein. Ok ? Amen. Ok. Amen. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Telli tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Telli tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Telli tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Telliḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Telliḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. ixaṣṣen-aɣ, ur yi-tettu. Xellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, xellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg imcumen, tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg imcumen, xellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg imcumen, tekkseḍ-iyi ddnub i yurzen, terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen, tekkseḍ-iyi ddnub i yurzen, terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Amen. Amen. Amen, amen. Ad as-nini lɛeslama i Saɛid akked Fatiḥa. Sɛan aṭas n retard. Azul fell-awen, mselxir fell-awen. Ɛeslama-nwen, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ay atmaten. Mselxir fell-awen. Xir akk fell-awen. Ɛeslama-nwen. Tanemmirt. Ad nkemmel leqraya-nneɣ ass-agi. Amen. Wa d-ismekti sani d-newweḍ. La guérison du paralysé à Jérusalem. Dda Meẓyan ad isusem ass-agi. Bon, alors, ad nexdem un peu d'ordre, akka, ad nemsefhamet. Alors, win yebɣan ad d-yehder, ad as-yettekki i ufus-agi ad d-yerfed afus-is. D'accord? Yerna win ay d-yehder, win ad d-iṣaḥ wawal, ad yehder pas plus de 5 minutes. Akka? Ok. Melmi d-ɛeddan i merra, ma yebɣa ad d-yuɣal daɣen, c'est pas un problème. Ok? Imeɛna daɣen, wigad-agi i yebɣan ad hedren, ilaq ad hedren. Ah, obligé ad hedren. Obligé ad hedren. Amen. Non, mais c'est logique, c'est normal, parce que nettaṭṭaf aṭas n lweqt, Ameẓyan, Majid, nekkini, tikwal Fatiḥa, wiyaḍ ur ten-neǧǧa ara ad hedren, ilaq ad hedren cwiṭ. Akka? Eh, bien sûr. Ok. Ass-agi 5 minutes. Nekkini, han iban, nekkini d aneggaru ara d-hedreɣ. Donc, han fkiɣ-awen abrid. Akka? Amek, ulac Fatiḥa, keččini teqqareḍ? Ulac Fatiḥa ass-agi. Ah, ok, bon. Bon, non, ça va, ur tt-yuɣ wara. Ur tt-yuɣ wara, labas. Eh ben, c'est bien. Ok, donc, ad s-neḍleb i Jeǧǧiga, Jeǧǧiga neɣ tin Naṣira, ad aɣ-d-tɣer s teqbaylit deg uḥric wis 5, Yuḥenna. Ad d-tɣer di tseddart tamezwarut ama tis 14. Aha ziɣ anta ta iḥercen deg-kent? Ad ɣreɣ Kiri? Vas-y. D'accord. Dagi yeqqar ḥellu n yiwen uɛiban. Mbeɛd ayagi, ḥḍer-d yiwet n lɛid n Iyahudiyen, Yasuɛ yuli ɣer Yarucalim. Di Yarucalim, tama n tewwurt n wulli, tella yiwet n temda, isem-is taɛibranit Bit Ḥasda tesɛa xemsa n iseqqifen, deg iseqqifen-nni ẓẓlen aṭas imuḍan, iderɣalen, iquḍaren, ukrifen, axaṭer tikwal tettṣubbu-d yiwen n lmelk ɣer temda-nni, dɣa ttazzagen waman-nni, win ara iṣubben d amezwaru, mbeɛd mi zzagen waman-nni, ad iḥlu. Akken yebɣu yili lehlak i yehlek. Yeqqar, yella dinna yiwen n wergaz, 38 n yiseggasen, netta d aɛiban. Mi t-iwala Yasuɛ yeẓẓel dinna, yerna yeẓra belli aṭas ayagi i yella dinna, yenna-yas: "Tebɣiḍ ad teḥluḍ?" Aɛiban yerra-yas: "A Sidi, ur sɛiɣ ḥedd ay iḍeggren ɣer temda mi ara yuzzagen waman. Uqbel ad awḍeɣ, wayeḍ yezwar-iyi yakan." Yasuɛ yenna-yas: "Kker, ddem tagertilt-ik, telḥuḍ." Imiren kan argaz-nni yeḥla, yeddem tagertilt-is, dɣa yelḥa. Yuɣ lḥal, ass-nni d ass n westeɛfu. Kra n Iyahudiyen nnan i wergaz-nni yeḥlan: "D ass n westeɛfu, ur ilaq ara ad tbibbeḍ tagertilt-ik." Yerra-yasen: "Win akken i yi-sseḥlan yenna-yi-d: Ddem tagertilt-ik, lḥu." Steqsan-t: "Anwa argaz-agi i k-d-yennan: Ddem telḥuḍ?" Lameɛna argaz-nni yeḥlan ur yeẓri ara anwa, axaṭer Yasuɛ yessenser iman-is si gar lɣaci yellan dinna. Mbeɛd ayagi, Yasuɛ yufa-t-id lḥal di lǧameɛ iqedsen, dɣa yenna-yas: "Aql-ik telḥiḍ. Xḍu i ddnub, iwakken ur tḍerru ara yid-k akteṛ." Amin. Ami 14. Ama 14 kan, ih. Wayeḍ-nni ara s-nniḍen. Allez, aseɛdi yebdu-tt. Win d-irfen afus-is d amezwaru, as-fkeɣ ameslay. Bon, as-fkeɣ ameslay i Dda Meẓyan. Ah oui, je prends la responsabilité. Axaṭer ass-nni di tazwara, lehna d-izwir, a xuya. Ah non, xuya, lukan i d-rfiden ifassen-nsen, ad sen-fkeɣ ameslay. Bac akken ad ten-forsiɣ, twalaḍ des fois yewɛer, winat. Donc, nekkini, je dois réguler cwiya les débats, bac akken tawwurt teldi, tawwurt teldi. Voilà. Très bien, très bien. Tura Dda Meẓyan yezmer ad idémarri, après sakin ahat ad yerfed walbeɛḍ afus-is, ad nɛeddi ar ɣur-s. Wacu win ad d-inin tura d Karim, d la faute n Karim. Axaṭer tgerrem-it-id dima nekkini, yal ass nekkini. Hla. Akka, ẓriɣ, di l'écran-inu ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad k-in-sekneɣ, d kečč i d amezwaru ur sawen, après d Malika, après d Jeǧǧiga, après d Majid, donc zwareɣ-d deg umezwaru. Amin. Aql-i ukessar, aql-i ukessar. L'écran-inu nekk aql-i ukessar. Amin. Je pense l'écran toujours yettak-d bab n l'écran-nni ukessar. Ok. Ouais, même nekk aql-i ukessar. Amen. Allez. Ruḥ ay Ameẓyan. Akka, Sidi Ṛebbi, ya. Lebɣi Sidi Ṛebbi. Amen. Amen. Donc, daki, tikkelt nniḍen, agellid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-yettbeggin tazmert-is. Amin. Yasuɛ Lmasiḥ dima ad yettbeggin tazmert-is. Donc, taswiɛt, aniga d lficṭa daɣenni, ak-iqqar daki yuli ar Yarucalim. Iṣubb-d neɣ yuli, mačči iteddu ar Yarucalim, ansi d-iɛedda si temda-agi yettusemman Bitisda. Bitisda-agi, nḥewwes yeɛni lmeɛna-is, ak-iqqar d axxam la miséricorde, n ṛṛeḥma. Axaṭer Ẓer amek i tt-id-terjem s teqbaylit, la miséricorde. Tama d ṛṛeḥma, c'est la grâce. Mais dagi dépasser la grâce, la miséricorde. La Karim. Leɛnaya n Sidi Ṛebbi, leɛnaya-ines. Dépasser la grâce. Leɛnaya, c'est la grâce. Ṛṛeḥma, c'est la miséricorde, normalement. Voilà, donc, meɛna-s, donc, llan xemsa tewwura neɣ xemsa iferkan. Di temda-agi, tebda tɛedda ar temda-nni. Llan imuḍan, i yeqqar llan imuḍan, Sidi Ṛebbi, llan imuḍan, llan wigad yettɛuẓẓulen, les boiteux, llan iderɣalen, llan ukrifen, neɣ inuɛba. Aṭas n les maladies i yellan dinna, ad ttṛaǧun, ad yeqqar Sidi Ṛebbi, ad ttṛaǧun tamda-nni, aman-nni ad mbawlen. Axaṭer yeqqar, yettṣubbu-d yiwen lmelk, sya ɣer da, si lweqt ar da, i wakken ad ntik tenhaden aman-nni. Donc, yeqqar wawal Sidi Ṛebbi dagi, ma nehden akken i waman-nni, amezwaru, ayen iggzen, ayen ṭṭun ar daxel, atan ad d-yawi ccfa. Ha? Akka am Dda Meẓyan. Amezwaru d-ijelben, ad yawi ccfa. Win i yeqqar dagi, mi nbawlen kan waman-nni, nehden, safi, safi, lmelk-nni iṣubb-d, safi, ccɣel ma iplonji yiwen, déjà, il y a des vagues, il y a des ondes dinna. Donc, nihni ttraǧun, ttenqaden imuḍan-nni kul dinna. Donc, win amezwaru, yeqqar dagi wawal n Sidi Ṛebbi, win ineṭṭwen, ad yeḥlu. Akken yebɣu, yeqqar akken yebɣu yehlek. Ama d ukrif, ama yettɛuẓẓul, ama d aderɣal, voilà. Donc, dagi, ad d-iniɣ ɣer, yeɛni, Sidi Ṛebbi ixdem annect-agi, yettceggiɛ-d lmelk-agi, d asteqsi i nefk i yiman-nneɣ, pourquoi Dieu envoyait dans cet endroit un homme? Dinna imuḍan, ḥaca imuḍan. De toute façon, ḥaca imuḍan i ttṛaǧun dinna. Kif i yeqqar dinna. Ad ttṛaǧun ad nbel waman-nni. Donc, nekkini nezmer ad d-nini, amkan i k-yettmessil nekkni, imdanen, nekkni. Hada, ttṛaǧun. Pardon. Donc, imdanen qui sont, i yellan, ur sɛin ara tazmert, ils sont dans l'incapacité. Ur nesɛi ara, ulac lǧehd neɣ la force. I wakken ad nsellek iman-nneɣ, neɣ i wakken ad nesseḥlu iman-nneɣ, s yiman-nneɣ, s lǧehd-nneɣ. Donc, c'est une impossibilité i umdan, ur yessawaḍ ara ad yesseḥlu iman-is akka. Donc, Sidi Ṛebbi, am akken i iga-d ttawil-agi. Mais ma nmuqel ttawil-agi d-iga Sidi Ṛebbi, uqbel akken kan yella si zik, uqbel ad d-yaweḍ Sidna Ɛisa, am Sidna Ɛisa yewweḍ-d Lmasiḥ. Donc, tma d-nini, yella cwiya lxilaf. Amek akka, lxilaf. Wa aderɣal-nni déjà yettwali ara, ma nkuren waman, aderɣal, xali aderɣal. Waki, aniɛubu-yaki, ukrif-aki, ur yezmir ad ineggez. Safi, d wigani kan iǧehden, wigani kan iṣeḥḥan dinna. Ccɣel n ddunit-agi neɣ n wass-agi, akinin, d lḥasanat. Ma tjemɛeḍ aṭas n lḥasanat, ad tɛeddiḍ. Ana truḥ ad d-tawiḍ lḥasanat, ad d-tagmeḍ akken ad tɛeddiḍ a Ṛebbi. Donc, dagi, yella cwiya, quand même, nmuqel, avec un favoritisme, annect-agi. Donc, annect-agi daɣen, c'est une incapacité, lḥaǧa amdan ur tt-yesɛi ara, tesɛa tanezmart-nni, umdan, di kra n les domaines, di kra n les domaines, surtout di domaine spirituel, ur yessawaḍ ara i wakken ad isellek iman-is, i wakken ad yedibruy iman-is, i wakken ad ixdem leḥwayeǧ s lǧehd-is. Mais, d akken nettwali, ata yewweḍ-d Yasuɛ, yewweḍ-d Lmasiḥ, akka d-yenna akka, la miséricorde, s ṛṛeḥma-ines, yusa-d ar timdanin-agi ihelken, wigi llan ur sɛin ara tazmert, ils sont dans l'incapacité. Ur nesɛi ara lǧehd, ulac, tekfa-yasen tezmert, ulac tazmert. i yesɛan uguren, ama d wigaki d ikrifen, ama d iderɣalen, irkelli, même spirituellement. Donc, daɣen, annect-agi yettmessil, zemreɣ ad d-nini, ddnub. Axaṭer amdan, kulci yugem-it-id si ddnub. Kulci yugem-it-id si ddnub. Amdan yessaweḍ armi yewweḍ annect-agi. Donc, argaz-agi yella dinna, acu yeqqar wawal Sidi Ṛebbi, 38 sna. Ih, i yella di liḥala-nni, lmizirya. Acḥal sna yettraǧu dinna, yettɣima ɣef tḥessirt, neɣ ɣef ulemsir, neɣ tagertilt, amek i tt-qqaren, i yettɣima dinna. Donc, yella di liḥala, yeɛni, iweɛren mliḥ. Donc, dagi daɣen i yettmessil, yeɛni, leɛqed aqdim. Leɛqed aqdim, l'Ancien Testament. Mais ata yewweḍ-d leɛqed ajdid i yellan d Lmasiḥ. Acu s-yenna Lmasiḥ mi t-id-imuger dinna? Yerra lewhi ar ɣur-s. I netta kan i mu yekka awal. Mačči wayeḍ-nni, axaṭer wagi yeqqar 38 iseggasen yettraǧu meskin. Yessen-it axaṭer d Lmasiḥ, yeẓra, akken i d-neqqar akken i nekni, yeẓra. Acu s-yenna? Tebɣiḍ ad teḥluḍ? Est-ce que tu veux être guéri? Donc, ass-agi, ula d nekni, asteqsi-agi iruḥ-aneɣ-d nekni ass-agi. Mazal Lmasiḥ yedder, mazal yesteqsay tirwiḥin imdanen ass-a d wussan, ma tebɣiḍ ad teḥluḍ. Amin. Ihi, wigad akk yebɣan ad ḥlun, ma ruḥen di leɛqed-agi ajdid, la nouvelle alliance-agi i d-yewwi Lmasiḥ, ama physiquement, ama spirituellement, ama di llebsa, ama di ṛṛuḥ, ad ḥlun. Amen. Amen. Alléluia. Donc, ma yella bɣa ma ǧǧeɣ wa ad ikemmel, ad kemmleɣ verset 7, là. Ma bɣa kemmel-it-id, tabeɛ nɛedda 5 minutes, ndépassé-t, donc kemmel-d. Voilà, ma yella, non, axir ad ikemmel yiwen, la dépassé, ouais. Non, ha nesɛa. Alors, tzemreḍ ad tkemmleḍ. D'accord. Donc, acu s-yerra winna? Uḍar-agi, ukrif-agi, axaṭer Lmasiḥ yusa-d, yeɛni, iḍleq-as afus-is, il lui a tendu la main. Donc, ula d nekni ass-agi, yefka-yaneɣ-d afus-is, arwaḥ-wet. Acu s-d-yerra winna, i verset 7, yenna-as, ur sɛiɣ ḥedd, yeɛni, ay d-idemmer ar daxel, ay iɛawen, ay iḍegger ar daxel. D amezwaru. Xaṭer toujours d amezwaru kan i iḥellun. Yebɣa ad yeḥlu. Ini-as oui, yeɛni yebɣa, yeḥwaǧ win ad t-iɛawnen. Il a besoin de quelqu'un. Yeḥwaǧ amɛiwen. Donc, dagi, la loi de Moïse, yeɛni l'Ancien Testament, aṭas ur s-nezmir ara. Tewɛer uṭebbeq, am akka d-nini. Mais Lmasiḥ yeldi abrid. Yekkes, yeɛni, ayen akken llan d l'impuissance. Donc, yewweḍ-d Lmasiḥ, yeɛni, sans peine, bla leɛtab, baṭel, gratuit, s wawal kan, awal d anezmar, une parole puissante, s lameṛ, c'est-à-dire un commandement, acu s-yenna? Lève-toi, kker, kker telḥuḍ, ddem tagertilt-ik. Amin. S wawal, leɛqed ajdid, ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, la miséricorde n Sidi Ṛebbi. Donc, ibeggen-d tazmert n Sidi Ṛebbi, ini-as, kker. Din din, ini-ak amdan-nni, argaz-nni, yeḥla, yekker, iddem tagertilt-is. Aki, Yasuɛ, ma d-yini awal, ma d-yini yessufeɣ-d seg imi-s wawal, awal-is i yellan d tazmert, din ad yettuṭebbeq. C'est immuable. Ulac akkin akka. C'est immuable. Donc, Lmasiḥ ma ɣ-d-yini, aql-aken tettwaselkem, Imi ɣ-d-yenna ula nekkni iweɛd-aneɣ nettwasellek, ilaq ara ncikk. Ad d-yini teḥlam, ilaq ara ncikk. Neḥla. Amen. Amen. Ad kemmel tira kenwi cwiya, aql-i wwḍeɣ-d ar verset 9, donc win yebɣan ad ikemmel. Voilà. Newweḍ s usteɛfu. Axaṭer s usteɛfu-nni da, ayɣer asteɛfu? Alors, Malika. Ma yella win yebɣan ad d-yernu akka cwiya, ad yekcem akka di les versets-agi imezwura akk-nni. Ilha. Tura. Ɛawed aɣ-d iṣaren cwiṭ. Nṭeq a Malik. Aya, Gigi, allez. Gigi, nnuba n Gigi. Allez, vas-y. Ad hedreɣ cwiya akka. Ḥamid, verset 9, ha? Maɛlic, ɣas ad d-ɛawed, maɛlic. Ayen Maɛlic. Akken axir. Ad d-iniɣ ayen i ssneɣ d ayagi, mačči d aversi. Amen, amen. Akken yebɣu. Tagi tura, a Karim, ḥellu ak-iqqar uɛiban-ini, axaṭer Yasuɛ Lmasiḥ, twalaḍ mi yuli di lɛid-nni Iyahudiyen, yuli ar Yarucalim, twalaḍ iruḥ s axxam-nni, axxam-nni qqaren-as tawwurt n wulli, d axxam i yellan akk imuḍinen, tella dinna leɛnaya, illa ḥellu. Parce que yettas-d lmelk ar dinna, win ara yezwin ar daxel n temda-nni ad yili d amezwaru, ad iṭṭef ḥellu, ad yekcem ar daxel. Safi, aɛiban-nni meskin, win yesɛan 38 sna di leɛmer-is, iruḥ, kul ass atan dinna. Mi yenna-as ur sɛiɣ ara anwa ad iḍeggren. Mi Sidi Ṛebbi twalaḍ, Lmasiḥ, ccɣel, c'est une mission. Iruḥ ar dinna spécial ar ɣur-s. Parce que yusa-d wass-is ad yeḥlu, yusa-d wass-is ad yettwaserreḥ. Amen. Yeččur uxxam-nni. Yeččur uxxam-nni d imuḍan, mi spécial yettwaceggeɛ ɣer winna, i wakken ad yeḥlu. Mi axaṭer mi t-in-yufa dinna, ini-as aql-i qqimeɣ dagi, ulac anwa ad iyi-ḍeggren, 38 sna di leɛmer-is. D aɛiban meskin, ini-as ur sɛiɣ ara anwa ad iyi-ḍeggren, ini-as mi ruḥeɣ meḥsub, zeggwiren-t. Zeggwiren wigad i yezeggwiren ar ad ḍeggren, ad ttwaḍeggren, ini safi netta meskin ulac wanwa ad t-iḍeggren. Ccɣel mi yesɛa asirem, yesɛa asirem di Sidi Ṛebbi ad yeḥlu. Ula d Sidi Ṛebbi twalaḍ, iruḥ ar dinna Lmasiḥ spécial ar ɣur-s, i wakken ad yeḥlu wergaz-agi. Dinna i s-yenna, ddem tagart, ini-as, ddem tagertilt-ik teḥluḍ. D'ailleurs, Iyahudiyen iɣaḍ-iten lḥal, parce que as-qqaren d ass n westeɛfu. Nnan-as, anwa wagi i s-d-yennan ddem tagertilt-ik telḥuḍ? Ini-as ur t-ssineɣ ara. Ṭṭfen-as ccɣel, même d cceḥna i Yasuɛ Lmasiḥ, ṭṭfen-as-tt Iyahudiyen, as-qqaren ayɣer ad ak-yini ddem tagertilt-ik telḥuḍ, axaṭer d ass n westeɛfu. Ça veut dire ass n westeɛfu, ẓriɣ ur xeddmen ara medden ccɣel, ur tetten ara lqut, ur ḥellun ara yemdanen. Netta Ṛebbi ur d-ifriq ara ussan. Asmi ad d-yas wass n wemdan ad yettuserreḥ, ur d-ifriq ara ass deg ad tettwaserrḥeḍ d ass n westeɛfu neɣ mačči d ass n westeɛfu. Asmi ad d-yas westeɛfu ad yeḥlu, yusa-d wass-is. D ass n westeɛfu neɣ mačči d ass n westeɛfu. Argaz-agi yumen, bien sûr, ad yeḥlu, ad yeḥlu. Ikker, yeddem tagertilt-is s liman kan, Lmasiḥ yumer-as kan, ini-as ddem tagertilt-ik telḥu, iruḥ. Yelḥa, yeddem tagertilt-is, yeḥla. Merci Seigneur, nekkni s yisem n Lmasiḥ, ṭṭef-d ḥellu-nneɣ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Ṣafi, ṣafi tefkiḍ-iyi l'autorisation ad neṭqeɣ. Aya. Ur k-id-iṣaḥ ara wawal, arma nefka-ak-d awal. Mačči nettat ad k-d-ifken awal. Bon, tura ad d-rnuɣ ihi, tura akka ad refdeɣ afus-iw. Ah, mačči akken nniɣ. Ata. D'accord. Akkagi qebleɣ, allez, d nnuba-k, aya. Bon, tura, akken i d-nefhem, nḥemd Ṛebbi, neckeṛ, de toute façon, d netta ara ɣ-isefhamayen. Alléluia. Toujours est-il, di Jérusalem, d'accord, mazal cwiṭ. Tella tmeɣra daɣen. Lmasiḥ iruḥ-d ar wayetma-s urkellitu, toujours d le moment la fête, iruḥ-d ɣer-sen, amek akken i d-iruḥ di tmeɣra-nni tazwara anda akken ixdem le miracle-nni amezwaru, le deuxième miracle i daɣen kif kif. Akken i daɣen di tagi d tameɣra, mais ma d nwali ccɣel Iyahudiyen lhan kan d la fête n ddunit. La fête de ḥaǧa yeɛnan kan la chair, yeɛna kini c'est une fête religieuse. D lɛada. D lɛadat kan. Deg umkan-agi, isem-is, amek i s-qqaren akkagi tura, Bethesda. Bethesda. Ya, la, Bethesda, ur ẓriɣ ara s teqbaylit amek i d-nnan, Bethesda. Isem-is tella temda. À chaque fois ad iṣubb lmelk n Sidi Ṛebbi, ad iḥerrek aman-nni, deg umkan-nni daɣen llan imuḍan. Imuḍan, pas tellement ssnen amkan-agi, belli tamda-agi, à chaque fois ad ḥerrken waman-is, win izwaren ar daxel n waman-nni, ad iṭṭef ḥellu. Peu importe acu la maladie-ines. Akken i zemreɣ ad fehmeɣ daɣen, évidemment, aman-agi, bon, la parole de Dieu temtel ar waman. Am win yenna-k, win ifuden ad iruḥ ar ɣur-i, ad isew. Nekkni la parole daɣen, ma neɣli ar daxel la parole, ad tt-nɣer, neɣ ad neɛreḍ ad nefhem deg-s, ad neṭṭef ḥellu. U daɣenni, isem-is di la partie-agi, ad tfehmeḍ belli ayen yeɛnan, bon, ad d-nini l'Ancien Testament, neɣ ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi, aman-agi, ma ad d-yas lmelk n Sidi Ṛebbi ad ten-iḥerrek, il y a une seule personne ara yeṭṭfen la guérison. Akka. Wayeḍnin ad irǧu. Akken d-tenniḍ daɣenni, a Dda Meẓyan, selon la capacité n umdan-nni, aderɣal ur yettwali aman-nni, ukrif difficilement ad idéplacer bac ad yaweḍ s aman-nni. Tusma tagi, nta u zzher-ik akken i qqaren. Nta u zzher-ik, win izemren ad iṭṭef ḥellu, win ur nezmir ara ad iqqim akkenni. Umbeɛd, dagi nnan-ak, isem-is. Yella dinna yiwen, ça fait depuis 38 ans i yella, bon, di l'incapacité, bac akkenni ad yaweḍ ad ineggez ar temda-nni. Ur izmir, 38 ans ayagi, à chaque fois ad ḥerken waman-ines, ur izmir ara. Yella win ara t-izwiren. Mais tellement twalaḍ les Juifs, nenna-d, xeddmen kan ayen, les rituels-nni i yellan, zeɛma d idyaniyen, xeddmen ccariɛa, mais ur ẓrin ara ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ur tt-ssinen ara amek, exact, amek tella. L'amour de Dieu, aniɣer i tessaweḍ, malgré, atan c'est la troisième fois-agi i ibedd Lmasiḥ gar-asen di tlemmast, dans une fête akkagi, mais ur t-ɛqilen ara. Xas akka isem-is, iwweḍ ikcem ar dinna, inṭeq ar umuḍin-agi, ini-as, bon, isteqsa-t, ini-as, ma tebɣiḍ ad teḥluḍ. Ur t-id-iɛqil ara belli d win akken i d-ittceggiɛen lmelk ad iḥerrek aman-nni, ayagi d as-d-yennan ma tebɣiḍ ad teḥluḍ. Ini-as a Sidi, voilà, commence as-ittcetki irkelli, mi ḥerken waman, mi ruḥ ad neggzeɣ, illa wi yezwaren ad yezwiren, aql-i ṣafi dagi, inṭeq-d, yenna-yas, ddem, d nekkni dagi s trumit, ton brancard. Yenna-yas, ddem ton brancard, yenna-yas, kker ad telḥuḍ. Bon, le brancard, tenna ara. Le brancard neẓra-t akken, bon, d nnaɛc, ttawin deg-s lmeyyet. Ṣafi, ini-as, ccɣel am akken ad d-ikkes yiwen si lmut, ad t-id-yerr ar tudert. Ddem, aql-ik deg brancard, aql-ik temmuteḍ, kker seg brancard-agi-inek, rfed-it, tekkreḍ ad telḥuḍ. Même si yexdem akked s lmuɛǧiza-agi teḍra-d, yeddem-it-id i kullec, yeddem-d abrancard-nni, yekker, yelḥa, steqsan-t les Juifs. Même les juifs, même wigad-nni, lɛulama-nni n ccariɛa, ur ẓrin ara actuellement belli toujours mazal d Lmasiḥ kan i izemren ad ixdem akkenni. As-qqaren, steqsan-t, d isem-is, ccɣel, ur yesɛi ara le droit ad ikker nhar n ssebt. C'était le sabbat, nhar n ssebt, yeqqar interdit ad yesteɛfu deg-s. Ilaq ad iqqim di la souffrance-nni-ines. Nihni ad steɛfun. Amek i s-qqaren tura? Parce que xaṭer d ideyaniyen kan akkagi deg yisem, d nhar n usteɛfu, ad steɛfun. C'est un repos, ccɣel am akken ad d-tiniḍ, obligatoire, neɣ ttɛebbiden le repos-nni. Mais ur ẓrin ara belli netta, bon, aɛibani-agi neɣ wagi ihelken akkagi, d nnhar n usteɛfu, yufa asteɛfu, yesteɛfa si lehlak i yesɛa depuis 38 ans. C'est la journée i yeṭṭef asteɛfu-ines netta. Meɛna nitni non, ur ilaq ara ad yesteɛfu deg wass n usteɛfu. Yenna-yasen, nekkini d yiwen i d-iɛeddan, yenna-yi-d akkagi, yenna-yi-d akkagi, ça fait toujours, c'est une personne, Lmasiḥ, c'est une personne inconnue. Di twacult-is. Bon, ad ttqelliben d anwa akka, bon, ur ɛqilen ara, ur ẓrin ara d anwa i d as-d-yennan, ddem, isem-is, ddem ablankar-inek, kker ad telḥuḍ. Ya. Voilà. Umbeɛd, tellement Lmasiḥ yeɛreq-as i uquḍari-agi, unaɛibu-agi, ur t-iwala ara, gar lɣaci, tellement aṭas lɣaci, yeqwa le mouvement dinna. Mi akken i t-id-imuger une deuxième fois, yenna-yas, voilà, yenna-yas, ahan tura teḥliḍ, atan tekkreḍ, ad tedduḍ, ad telḥuḍ ɣef iḍarren-ik, imeɛna ḥader iman-ik. Ḥader iman-ik ansi i tdennbeḍ, sinon ad ak-yeḍru akter n wayagi, wayen telliḍ akken ar tazwara. Ccɣel am akkenni, tettwakkseḍ-d si lmut, kkseɣ-k-id si lmut, qqim di tudert. Qqim di tudert. Aɛqel win akka, wagi k-iseḥlan d anwa-t. Sinon, ma yella ur yi-teɛqileḍ ara, ur teddiḍ ara yid-i, bac ad teṭṭfeḍ tudert-nni n dayem, ad tuɣaleḍ ɣer lmut-nni, ad tuɣaleḍ s ablankar-nni. Voilà, pour ami d le verset 14, normalement, c'est ça. Normalement, ɛeṭṭleɣ ara aṭas, tura atan Nasima terfed-d afus. Nasira, allez, ɣur-m Nasira. Normalement, nekk par rapport ar wakken fehmeɣ, ur ẓriɣ ara ma c'est correct neɣ ala. L'histoire-agi, wagi, umeɛyub-agi yeqqimen dagi, kul yiwen deg-neɣ yezmer ad tili d amessage i tudert-is. Par exemple, d ameɛyub-agi, mačči obligé physiquement. Yezmer ad yili akka di lferḥ-is, di lehna-s, di kul ḥaǧa, kul yiwen ad tt-yerr ɣef tudert-is. Amen. Iɣimi-agi yeqqim dagi, ccɣel d amkan n ḥellu, lameɛna ulac wa t-isseḥlun, ur yesɛi ara wa t-iḍeggren bac ad yeḥlu. Akka des fois nekkni di Lmasiḥ, ma neqqar ur netbeddel ara, ur neḥli ara. Lameɛna wagi 38 ans ala yettarǧu. Safi, normalement, d message ilaq ad neṭṭef di liman kan, xaṭer Rebbi-nneɣ d Rebbi n wawal n tidet, ur yettuɣal ara deg-s. Encore, yewweḍ-d Lmasiḥ i t-isseḥlan direct, ur yeḥwaǧ ara, isem-is tura tinna, tala-nni neɣ acu tt-inna. Alléluia, c'est la patience, Tamda. Anɛam? Tamda. Ih, tamda-nni. Ccɣel ur yerǧi ara tamda-nni, iruḥ direct netta, d Rebbi, d Yasuɛ Lmasiḥ, direct i t-isseḥlan. Safi, c'est sûr, mkul yiwen deg-neɣ ma yeṭṭef di liman-ines, yerǧa, ihegga-yas le plan yessewhamen. Encore yesseḥla-t deg wass usteɛfu. Safi, ma akken ad tawḍeḍ dayen d le découragement complet, ass-nni tɣelqeḍ akk, c'est sûr ass-nni ara tbeddel fell-ak. Amin. Amin. Alléluia. Ma mačči kan semmeḥt-iyi. Yelha mliḥ, mliḥ. Yeɛni yesɛa azal mliḥ. Surtout la passion. Pourquoi ? Dans le but, la passion n umasiḥi, di turǧi di Lmasiḥ. Amen. Amen. Xedm-it-id Rebbi. Alors, ma tebɣiḍ ad tfehmeḍ, xaṭer ẓriɣ-kem d tajdiṭ, donc zemreɣ ad d-iniɣ sin imeslayen ɣef lehdur-agi-inem. Txedmeḍ-t-id comme un message prophétique. Amen. Uqlil wi t-id i yezmer ad yexdem la parole akkagi. Amin. Ad neḥmed Rebbi. Tu viens de recevoir un don. Amen. Ad ɣ-ifk Rebbi tamusni. Amin. Amin, amin. Amin. Oui, c'est prophétique i t-id-texdem. Et c'est vrai, la parole de Dieu, elle est prophétique avant tout. Amin. Ah, a chérie. Ok. Tanemmirt a Nasira. Tanemmirt a Maǧid. Ibarek Rebbi. Ibarek Rebbi. Wa d-yernan cwiṭ. Wa Ṭaher, ur ak-nsell ara yakk, ur ẓriɣ ara ma telliḍ dagi neɣ ur ɣ-tselleḍ ara. Aql-in dagi yid-wen. Ah, ben, nebɣa ad k-nsel. Saɛid. Ṭaher yugi. Lxaṭer daɣen awal n Ṛebbi, tellement lqay, d anezmar. Oui. Lmasiḥ yettruḥu toujours i widak i yettwaḥeqren. Amin. Yettruḥu toujours i widak i iɣunzan medden. Ka. Wagi, 38 sna netta yehlek, ɣunzan-t akk yemdanen. Llan, laxaṭer llan kra, d lɛada les juifs, win iwalan yesɛa une maladie grave, neɣ une maladie akka contagieuse, neɣ une maladie handicapée, neɣ acu, nitni toujours qqaren-as ddwa s yesɛa. C'est lɛeqliya les juifs. Toujours qqaren-as belli, donc, ṭṭalayen ara, amek i d-yenna gma-tneɣ, ṭṭalayen ara le côté spirituel, toujours ṭṭalayen le côté charnel. Donc, yella lḥaǧa i yexdem, soit d netta neɣ iwerret-it-id ar imawlan-is. C'est lɛeqliya i sɛan wudayen n lweqt-nni. Après, Lmasiḥ yusa-d, yesseḥla-t belli ad sen-d-yefk message belli amek yebɣu yili umdan, yestahel, yemmiriti ad yesteɛfu. Asteɛfu-nni d tidet. Amek yebɣu yili umdan, yestahel leḥmala n Ṛebbi. Belli ad yessaweḍ ɣer leḥmala n Ṛebbi, yella d acu ara yexdem. Déjà, ad yeqbel Lmasiḥ di tudert-is. Wagi tura, ihḍer-as-d Lmasiḥ, irépond-as direct. Ulac ma yeḍgren, ulac. Aql-i 38 sna nekki akkagi, toujours wi k-yellan nnig-i, wi k-yesɛan tamusni, win yesɛan tazmert nnig-i, win yesɛan cci nnig-i, ɣelben-iyi. Nekk ur sɛiɣ kra. Le message i d aɣ-d-yefk Lmasiḥ, nekkni nesɛa ara lḥaǧa deg ddunit-agi. Mačči d imusnawen imeqqranen, mačči d imerkantiyen imeqqranen, mačči d win yesɛan ccan imeqqran. Lameɛna di Lmasiḥ nif-iten akkit. Amen. Tagi, di Lmasiḥ nesɛa winna i d-ixelqen amerkanti-nni, winna i d-ixelqen amusnaw-nni, win i d-yefkan tamusni. Axaṭer awal n Ṛebbi, qqaren-d tamusni tif akk timusniwin i yellan di ddunit-agi. Deg lawan n Sidi Ṛebbi. Mais d acu, lḥaǧa i yexdem umeɛḍur-agi neɣ aɛiban-agi, ur yessusem ara. Iruḥ, d anwa i k-ixedmen akka-ya? Ɛlimeɣ ara, l'essentiel, ufiɣ, yenna-yi-d, xedmeɣ, ḥliɣ. Fehmeḍ? Yesla, teḍra-yas, yeḥla, ur yessusem ara, yenṭeq. Fehmeḍ-iyi-d? Ccɣel, d'un côté, c'est un témoignage i d-yefka. Nekkni daɣen, nessen Lmasiḥ, mačči d tamusni kan i nessen, zik yella, ur t-nessin ara, tura yella yid-neɣ akked deg-neɣ. Amin. Akka. Donc, d acu i yebɣa ad yexdem Lmasiḥ? D acu? Sseḥlaɣ-ken. Fkiɣ-awen tudert, fkiɣ-awen-d leɛfu, fkiɣ-awen-d leslak, mais d acu? Fket-iyi-d daɣen, nekk ara igiddin tudert-nwen, nekk ara iselɣen tudert-nwen. D acu i yebɣa Lmasiḥ? Axaṭer annect-agi, di ddunit, ad nruḥ ad d-naɣ lḥaǧa, la ttuɣal-nneɣ. Ilaq ad nkonsakri, ilaq ad nmudd, ilaq, amek i neqqar nekkni dagi, ad nsebbel s lḥaǧa, bla ad nawi lḥaǧa. Mais Lmasiḥ acu i d-yenna? Yenna-d, nekk i wen-d-ifkan leslak, nekk i wen-d-ifkan kullec baṭel. Mais d acu? Fkem-iyi tudert-nwen, Mi d tudert-nwen, nekk ara yilin, axaṭer awal n Ṛebbi qa di trennawt ar trennawt. Akkagi. Donc, c'est des messages d-yettak Lmasiḥ, axaṭer Lmasiḥ ma yefka message, yettak-d les messages s imeslayen, yettak-d les messages s les miracles-ines, s lefɛayel-ines. Axaṭer Lmasiḥ d acu-yaɣ nekkni, d gma-tneɣ ameqqran, netta i ixelqen igenwan d lqaɛa, netta i ɣ-iselken, netta daɛni le modèle parfait, netta le modèle yenekmal. Voilà, c'est quelques points i zemreɣ ad d-rnuɣ akka. Tanemmirt-nwen. Ad k-ibarek Ṛebbi, merci. Amen. Ibarek Ṛebbi. Aya, win ur mazal ur d-yenṭiq ara ad d-yenṭeq, neɣ ma ulac ad nuɣal ar wiyaḍ ma bɣan ad d-rnun cwiṭ. Alors, Malika tugi, donc, ma yella wi yebɣan ad d-yernu kra, yezmer ad d-yernu. Ah. Ok, Dda Meẓyan, allez. Voilà, ad nkemmel kan ɣef winna-agi, ad kemmleɣ cwiya si le verset-agi, 10 d asawen, ɣef usteɛfu. Akka d-nenna watmaten, tikkelt nniḍen, ḥellu-yagi yusa-d deg wass n ccabat. Ccabat d ass n usteɛfu n wudayen. Donc, d ass n usteɛfu, ur yettwaserreḥ ara i wakken ad iḍru wannect-nni. Il n'est pas permis, d'ailleurs, c'est le verset-agi. Qui t'a permis de prendre ton lit? D anwa i k-yumren? C'est qqaren annect-agi, mačči akka i yella di lɛadda-nneɣ. Donc dagi, toujours, lɛadda, lɛeqd aqdim akked lɛeqd ajdid i yemxalafen, lɛeqd ajdid i yellan d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, yeɛni ad tt-nkumpari, ad tt-nmettel ar ddyana. Lɛeqd aqdim d ddyana n yemdanen. Ur nesɛi ḥetta d azal, yeɛni la religiosité des hommes, ddyana n wemdan, ur tesɛi ara akk azal par rapport ar ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, par rapport à la miséricorde n Sidi Ṛebbi. Akka, 38 sna, argaz-agi yettraǧu ass n zzheṛ-is, ma akka d-nini akka, d ass, jour de chance. Ameɛna, Ifariziyen, les scribes, udayen-agi kulli, akka d-yenna Maǧid, as-qqaren, wi k-yennan, d leḥram, d leḥram. Akken ma s-akka aql-aɣ mazal aṭas ad d-iqqaren ḥram, ḥram. Ḥram. Ḥram, d annect-agi, as-qqaren ḥram. Wi k-yennan, wi k-yennan ad txedmeḍ annect-agi. Donc, au lieu ad ruḥen ad s-inin, lḥemdullah, acu d lmuɛǧiza-agi, ad ferḥen akked umuḍin-agi. Non, donc, dagi kan i d-ibeggen, beggnen-d belli ddyana, ayen akka ttɛebbiden dagi, ayen akk yellan akka, d aḥebbas i ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. C'est une barrière, c'est un barrage pour la grâce de Dieu, la religiosité, ddyana. Donc, ddyana kra yenɣan bab-is. Anɛam? Nniɣ-ak ddyana kra yenɣan bab-is. Voilà, donc, dagi, c'est une religiosité. Udayen llan di la religion. Ouais. Ssnen akk acu d, tusa-d ṛṛeḥma zdat-sen, ula ad ferḥen. Walan d amuḍin, acḥal n sna ay yettraǧu, steɛǧben amek akka, d ukrif ssnen-t, ttɛeddin-d dinna. Ad ferḥen, ad ttḥewwisen, qqaren d anwa akka. Ur bɣin ara, ad qqaren ḥram. Yernu, ar zdat, ad naf belli amek i s-yenna? Yenna-yasen, celui qui m'a guéri me déclare, prends ton lit et marche. Ad sen-iqqar nekkini win yetteḥlan, yenna-d rfed usu-ik, akka d-yenna Maǧid, d usu, il est alité, yezmer ad yekker, ccɣel win yemmuten. Ddem usu-ik, lḥu, et marche. Et c'est par lui que je marche. C'est-à-dire, yis-s akka leḥḥuɣ. Dagi daɣen ad naf, yeɛni, argaz-agi yuɣ-as awal, il a obéi. Ulac, yekcem-as deg yiman-is. Il a écouté, yesmeḥses acu as-d-iqqar. Yesmeḥses, yuɣ awal. Ikker din din. Amen. Donc, Lmasiḥ i yellan dagi, Yasuɛ, netta i d le maître, netta i d ccif, le sabbat. Le maître du sabbat, ur fhimen ara belli d netta. C'est le jour du repos, d netta i d le repos. Ibeggen-d belli Jésus, Yasuɛ, c'est lui le repos. I kenwi yeɛyan, arwaḥut ar ɣur-i, ad wen-fkeɣ asteɛfu. D asteɛfu d netta. Amen. Donc, argaz-agi, 38 sna, i yufa asteɛfu, ama di terwiḥt-is, ama di tnefsit-is, ama di lǧessa-s, si ddnub-is, irkelli. Donc, tusa-yas-d teswiɛt, Sidi Ṛebbi d-yerzen ar ɣur-s, amek i tt-ittaqbal. Amen. Iqbel-itt. Donc, asmi akkenni, ay amdan, ad d-yerzu ɣur-k Lmasiḥ, yessawal, axaṭer ass-a d wussan ay yessawal. A kenwi yeɛyan, arwaḥut, ad wen-fkeɣ asteɛfu. Donc, a wid ad d-isellen akk ass-agi, ala ad wen-iqqar Lmasiḥ, arwaḥut ad ken-sseḥluɣ, ad wen-fkeɣ asteɛfu. Amen. D netta i d asteɛfu. Amen. Amin. Voilà, yeqqar dagi, ccabat-agi yellan, leɛqed aqdim, atan yewweḍ-d zdat wallen-nsen, ad t-ttwalin. Am akkenni, illa lɛid n Muqan, lɛid n Tfaska, la Pâque. Yuɣal la Pâque-nni, d Lmasiḥ i yuɣalen d la Pâque. D netta i d asfel, d netta i yefka Sidi Ṛebbi. D netta i ɣ-d-ittawin ḥellu, i ɣ-d-itekksen ɛeggu, i ɣ-ittṛansfurmin, i ɣ-ittbeddilen, talaɣt, i ɣ-imesslen, et cetera. Donc, amdan-agi, amuḍin-agi, mi s-nnan, yuɣal yemmuger-it-id deg ufrag-nni dinna, di lǧameɛ iqedsen, dɣa iwala-t, ad s-iqqar, atan winna, atan winna yesseḥlan akkenni. Netta mačči d adinunsi i yebɣa ad t-id-dinunsi. Netta yefreḥ, yebɣa ad sen-t-iwali, bac akkenni ad t-issin am akken t-issen netta imir-nni. Mi ayen hna ttḥewwisen ad t-kundanin, ad ttḥewwisen ad t-nɣen, axaṭer ur t-qbilen ara. Donc, awfan ay amdan, ass-agi ad tqebleḍ Lmasiḥ, iwakken ad tettwaṣellkeḍ. Amin. Iwakken ad teḥluḍ, iwakken ad tecfuḍ. Amen. Ṛebbi ad ken-ibarek. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Merci bien. Alléluia. C'est un bon message quand même. Hein, yeččur, yeččur. Amen. Amen. 14 n les versets, bon, ḥaǧa tamezwarut, c'est un miracle nniḍen i d-yexdem. Oui. Donc, ma bɣiɣ, balak ad d-smektiɣ kan akka tineqqiḍin akk i d-tennam. Akka. Lha. Xaṭer tḍewrem-as-d akk, ça va. Amen. Ah, très bien, très bien. Ah, amin. Alors, yenna-yak, amin, yenna-yak Majid, tameɣra. Exact. Akka? D ṣṣeḥ, tella tmeɣra. Meɛna ulac lferḥ. Ouais. Ha? Tameɣra, tameɣra, ma d lferḥ ulac. D'ailleurs, lferḥ, am akka d-yenna Dda Meẓyan, normalement, walan yiwen ukrif 38 sna ur yekkir ara, ad xedmen tameɣra, ad ferḥen, ad ẓẓifen fell-as, ad s-inin, ḥmed Ṛebbi, aql-ik tgerrzeḍ, aql-ik twenɛeḍ tura. Nutni nnuɣen, amek akka ur tesɛiḍ ara akk lḥeqq ad tekkreḍ akk? Ur tesɛiḍ ara le droit ad teḥluḍ. Yerna muqel, muqel, xaṭer tura, c'est vrai, aṭas i yeqqimen dinna, zdat tewwurt n Bethesda-agi, lɛibad, win ṣafi 38 sna-agi, yettwali lɛibad, c'est vrai que d imuḍan i ilaqen ad jelben ɣer daxel-nni bac ad ḥlun. Yiwen kan, donc, quelque part, han yenna-yas-t-id Lmasiḥ, yenna-yas, ur sɛiɣ ara win ay iɛawnen akken ad ɣliɣ, ad jelbeɣ d amezwaru. C'est que c'est vrai que wiyaḍ akk d imuḍan, même izerɣalen et tout, mais sɛan agad i ten-yettɛawanen. Ttraǧun ara kan akkagi, mais netta yettmecčaw kan ad yegrireb, d agrireb akkagi ciṭṭaḥ, mais ur yettaweḍ ara di lweqt. Sima ara yelḥeq ar dinna, c'est impossible. Donc, déjà, en tant que d idyaniyen, normalement, la moindre des choses, 38 sna zdat-sen, yiwen deg-sen ad d-yeḥnin akka fell-as, ad iruḥ ad t-iɛiwen. 38 sna ur yufi ara wa t-iɛiwnen. Muqel sani ten-yessaweḍ ddiyana. Akka? Ahat a Karim, Ah, tura d nnuba-w tura, a Maǧid. Ahat ila Nikodem dinna. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ ahat ila Nikodem. Ouais. Alors, seg ad tnadiḍ, a Dda Meẓyan, ad tnadiḍ gar ṛṛeḥma akked leɛnaya, c'est vrai, tella la miséricorde et la grâce, mais dagi mačči d annect-agi d-yenna, yenna-d la compassion. Et la compassion, s teqbaylit, d lemɣiḍat. Lemɣiḍa, oui. Voilà. Donc, dagi, ibeggen-d la compassion n Lmasiḥ vis-à-vis des malades et des nécessiteux. Agad ur nesɛi ara wa ten-iɛiwnen. Exact. Donc, ibeggen-d lemɣiḍat-ines, iɣaḍ-it tellement iɣaḍ-it, iruḥ ar ɣur-s. En même temps, le passage-agi yesskanay-d tazmert, le pouvoir n Yasuɛ Lmasiḥ akken ad yesseḥlu neɣ akken ad yexdem lberhanat. Umbeɛd, bien sûr, yesɛa lmuckil netta d at ddiyana, ma akka sɛan imuḍan-agi, sɛa tura d netta. Acimi? C'est que ur kif kif ara amek yettwali netta ass n usteɛfu, wamek i ttwalin nutni ass n usteɛfu. Ur kif kif ara amek yettwali netta leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, d wamek i tt-traduin nutni, neɣ amek i ttfessiren leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi nutni. Nutni rran-t d les traditions, rran-t d ddiyana. Voilà, ddiyana. Alors que netta, awal-agi, ass n usteɛfu, ben justement, d ass n usteɛfu, yestahel ad yesteɛfu ula d netta. Donc, anwa i ixedmen ass n usteɛfu, finalement, d Lmasiḥ i t-ixedmen, mačči d nutni. Akka. Et encore, et encore, am akken neɣra lewwel, deg uḥric-nni wis sin, anda i sen-yenna, vous êtes des hypocrites, d at sin wudmawen. Et c'est vrai, d at sin wudmawen. Wagi nnuɣen-t acimi i yerfed aceṭṭiḍ-is neɣ agertil-is neɣ tagertilt-is, yeḥla. Mais ur nnuɣen ara ṣḥab, ayen isem-is, les Lévites, at Lewwi. At Lewwi, deg wass n usteɛfu, qeddcen daxel ufakan. D nutni i ixeddmen akk service n winat, le culte. Atan ur qqimen ara, ur steɛfan ara, yerna d imrabḍen. Et pourtant, yiwen ur sen-iqqar ara belli tdenbem, neɣ tuqmem, neɣ ass-agi d ass n usteɛfu ilaq ara txedmem. Mais finalement, yessken-asen-d belli ass n usteɛfu, ça veut pas dire ur txeddmeḍ ara. Ça veut dire txedmeḍ ḥaca lecɣal n Sidi Ṛebbi. Exact. Akka, les Lévites, ils sont en train de servir. Les Pharisiens, d winna, normalement, hnan, bon, balak ad ẓallan. Netta iruḥ-d ad yexdem lebɣi n Sidi Ṛebbi, ad s-yefk asteɛfu i umuḍin-nni. Wagi d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Akka? Ouais, oui. Mais yella daɣen, tella temsirt nniḍen, mačči yiwet temsirt, yeɛni nezmer ad tt-id-neḥfeḍ, une leçon daxel n winat-agi, c'est que tella temsirt n wayen yeɛnan taflest, la foi, tella temsirt amek ara teḥluḍ, tella tiɣin n wawal. Voilà. Akka. Donc, yal yiwen yezmer ad d-yefhem aṭas leḥwayeǧ daxel n winat-agi. Ɣas c'est un petit paragraphe, mais yella winat. Par exemple, isem-is, mi s-yenna, yenna-yas, ma tebɣiḍ ad teḥluḍ. Winna yenna-yas, acḥal ayagi, tura qqimeɣ dagi, ulac wa yi-ɛawnen. Yenna-yas, nniɣ-ak ma tebɣiḍ ad teḥluḍ. Il y a une grande leçon dagi. Et ass-agi neḥwaǧ-itt, la leçon-agi. C'est que yella umdan ad iẓer ɣer Sidi Ṛebbi, ad yekker, ad yexdem lecɣal akken d as-d-yenna Sidi Ṛebbi, ad t-rregli. Swa ad iṭṭef ḥellu, swa ad iṭṭef tifrat n temsalt-ines, swa ad iṭṭef. Mais yella yiwen, il se fixe sur le problème. Ur sɛiɣ ara wa yi-ḍeggren. Ur zmireɣ ara, ccɣel am akken s-iqqar, ur zmireɣ ara ad ḥluɣ. 38 sna-agi lliɣ dagi, ur zmireɣ ara ad ḥluɣ. Ulac wa iḍeggren, ulac wa, impossible. Impossible, dayen. Mais netta, Ṛebbi, d acu i k-yenna? Yenna-k, tout est possible à celui qui croit. Qui croit. Donc, yenna-yas, nniɣ-ak, ma tebɣiḍ ad teḥluḍ, fixe iman-ik ɣef ḥellu, ur ttfixe ara iman-ik ɣef lehlak. Aṭas ad sen-d-fken ayen at isem-is, un diagnostic, c'est des chrétiens, ad yaweḍ ɣer ṭṭbib, bon, d'ailleurs, ur s-ttakk ara même pas l'occasion i le diable ad ruḥ ad xedmeɣ ayen ay d-yini, han thelkeḍ aya neɣ thelkeḍ aya. Ur s-ttakk ara même pas l'occasion. Mais llan wid yettruḥun, par exemple, il va avoir un beau, ad ixdem ṣṣut. Il va avoir un diagnostic, tesɛiḍ un cancer. Sur place, imeṭṭawen, ddeɛwa, sɛiɣ un cancer, ama hada akken iǧǧa-k un coffret, yiwwas ad truḥeḍ. Ur s-qebbel ara i cancer ad k-yawi, ruḥ s ṣṣeḥḥa-k a sidi. Amin. Musa iruḥ, ur tenɣis tiṭ-is, ur nɣis tgecrart-is, yuli d'ailleurs s adrar bac akken ad iruḥ ar Sidi Ṛebbi. Wissen d ṣṣeḥ yemmut neɣ yewwi-t kan direct. Ur neẓri ara même pas. Yenna-yak d Ṛebbi i t-ineṭlen. Akka? Akka. Amin. Mais ça dépend. Est-ce que ad tfiksiḍ allen-ik ɣef le problème neɣ ad tfiksiḍ allen-ik ɣef la solution? Amin. Et Dieu, c'est la solution. Dieu, c'est la solution. Tura tella yiwet lḥaǧa, tiɣin n wawal. D acu i s-yenna Lmasiḥ? Yenna-yas, ddem tagertilt-ik, telḥuḍ. Yezmer ad s-yini amek ara lḥuɣ, nekk d aɛiban, waqila trucḍ akk. Ak qqareɣ 80 sna ayagi. Akka. Mais yuɣ-as awal, yerfed tagertilt-is, iruḥ. Umbeɛd gren-d sakina i yemcumen. Ah, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad tawiḍ tagertilt-ik, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad teḥluḍ. Asmi akken i yehlek, ur s-nnin ara ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad tehlikeḍ. Tura mi yekker yeḥla, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad teḥluḍ. Aya ur d-iɛedda ara si temda. Ur yekcim ara temda. Ur d-iɛedda ara di temda, d aproblème daɣen. Amek akka teḥlu mebɣir ma tɛedda di temda? C'est pas normal. Akka. Donc, aṭas, nezmer, aṭas n lecɣal i nezmer ad ten-, mais ma nebɣa, yeɛni, ad d-nini d acu i yellan akk, vraiment, akkagi, les grands points, llan lemɣiḍat, la compassion, yella le pouvoir n Lmasiḥ, yella l'aide, il faut s'entraider. Akka, ma tzemreḍ ad tɛiwneḍ albaɛḍ, ur d-qqar ara belli tumneḍ s Ṛebbi neɣ tumneḍ s udan. Akka, yella la foi, sans la foi, ur tezmireḍ ara. Yella, il faut se fixer sur la solution, hein? Ad tmuqleḍ ayen i d-yefka Sidi Ṛebbi, daxel n tektabt-is, tella la solution i kullec. Ok? Donc, il faut la chercher, taɣeḍ awal. Akka, après, yella win at isem-is, ma k-yini Ṛebbi, réjouis-toi dans le Seigneur, ilaq ad tferḥeḍ, mačči d imeṭṭa, ad tettruḍ, yerna aql-ik daxel n tmeɣra. Tameɣra mebɣir lferḥ. Voilà, aql-i ibarek Ṛebbi, j'ai essayé de faire un peu le Surtout, akken i d-tenna weltma-tneɣ Lina, akken i d-tenna weltma-tneɣ Lina, la patience. Tesmekta-d, yeɛni, lḥaǧa, 38 ans, il avait de la patience. Wagi, c'est l'étude, ma nebɣa ad n-étudier, justement, win amuḍin-nni, yesɛa la patience, ouais. Akka, yerǧa. Yuyes ara, yuyes ara. Yerǧa, d acu, timerǧa-ines, mačči d timerǧa lɛali, armi s-tt-ikkuriji Lmasiḥ, yenna-yas, ɛedda ad teḥluḍ, ṭixer, acḥal ayagi teḥliḍ ara, akka, akka, ḥlu. C'est un ordre, ḥlu. Ad awen-d-fkeɣ ayen at isem-is, ur cfiɣ ara la référence, yenna-yas, je souhaite que tu prospères à tous égards. Akka? Yenna-yas, bien-aimé, je souhaite que tu, ameɛzuz-iw, bɣiɣ ad trebḥeḍ di kul ḥaǧa. Mais à la fin, yenna-yas, sois en bonne santé. Alors, anda akken i s-yenna, ili-k teḥliḍ, winna c'est un ordre. Wayeḍ-nni akk c'est un souhait, tesɛiḍ, ur tesɛiḍ ara, de toute façon, tuɣaleḍ ad d-taweḍ ar ɣur-i, ssaɛa-ya d lfani. Mais ḥellu, c'est un ordre, yenna-yak, sois en bonne santé, direct, ulac akk, sois en bonne santé. Ayɣer? Parce que win yellan en bonne santé, il peut servir Dieu. Amen. C'est normal. Amek win yemmuten ad ixdem, ad iqdec i Sidi Ṛebbi, neɣ uhu? Yeḥwaǧ-aɣ d ikemmaliyen. Amen. Parce que ixleq-d amdan yennekmal, il est complet. D'ailleurs, les maladies, neɣ lɛib di le corps n umdan, d aɛdaw i t-ixeddmen. Mazal yiwen le point ur t-id-nniɣ ara d aneggaru yakk, le dernier verset, neɣ le dernier, taṣeddart-nni taneggarut, yefka-yas un conseil, yemlal-it, yenna-yas atan teḥliḍ, yefka-yas un conseil, yenna-yas ḥader iman-ik, ɣur-k anda tettuɣaleḍ ɣer lecɣal-ik. Axaṭer tagi, tzemreḍ ad d-temmektiḍ anda akken i k-yenna, ma tessufɣeḍ ṛṛuḥ amcum, ma yella ad iṛuḥ, ad d-yuɣal, ma yufa-d bab-is mazal-it kan am zik, ur yesɛi ara ṛṛuḥ iqedsen, ur yetbiɛ ara Sidi Ṛebbi, ur zeddig ara neɣ ayen, ad yekcem, yerna ad d-yawi sebɛa watmaten-is. Donc, il sera sept fois pire. Donc, akken i s-yenna, ɣur-k anda tettuɣaleḍ ɣer ddnub, xaṭer ɛmuc ad d-iḍru yid-k akteṛ. Ha? Akteṛ n 38 n ssna daxel iceṭṭiḍen. Ha? Amin. Voilà. Amin. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Tella lḥaǧa, tella lḥaǧa, nekk je pense que la société-nneɣ, ayen akka d-tenniḍ a Karim, imdanen ttkaren kini, ad truḥeḍ à la mairie, ad tesɛiḍ tamusni. Ad truḥeḍ à la DRAM, ad tesɛiḍ tamusni. Ar sbiṭar, ad tesɛiḍ tamusni. Ouais. Tuɣal lɛibad ttkaren ɣef tmusni, ɣef le piston. Tettun Ṛebbi. Voilà. Ttun Ṛebbi, oui. Ttun Ṛebbi. Ttun Ṛebbi, yerna ak obligin, ak obligin. Kini sɛiɣ ayen isem-is, un papier akken i ceggɛen-t syagi ɣer Fransa, ur t-id-demandiɣ ara, après yeḥṣel di Marseille, ainsi de suite. Eh ben, à un moment donné, ruḥeɣ même à la wilaya, ar winat et tout. À un moment donné, armi ceggɛeɣ yiwen, iruḥ ɣer Marseille, yewwi-t-id sans, Voilà. Mais dagi, qu'est-ce qu'il me demande? A wlidi, pas de problème, ad k-d-nxemmem lkaɣeḍ-ik, ad k-t-id-nwenneɛ. Tella yiwet lḥaǧa kan, stenyaɣ déclaration de perte. Nniɣ-as ur k-stenyaɣ ara déclaration de perte. D kunwi i t-iḍeggren, d kunwi ad t-id-yawin. Ur ḥwaǧeɣ ara ad d-tessufɣeḍ lkaɣeḍ nniḍen. Ad ṭṭfen tura s tmeṭṭut-iw, a wlidi, ad aɣ-yestenyi déclaration, nniɣ-as win yebɣan yestenyi déclaration de perte, ad tt-yestenyi netta i t-iḍeggren. Nekk bɣiɣ, en fait, ur cliɛeɣ ara di lkaɣeḍ, cliɛeɣ surtout ad uqmeɣ cwiṭ, ayen isem-is, ad yuɣal ccɣel akken ilaq, mačči d tessneḍ wagi, wagi tuqmeḍ wagi, ayen. Acimi ma xedmeɣ déclaration de perte, akkagi ad skiddbeɣ bac ad yi-d-tefkeḍ lkaɣeḍ-inu? Mais c'est pas normal. Mais tu peux pas, hein. Tɛerḍeḍ, tɛerḍeḍ, à un moment donné, t'abandonnes kullec, c'est tout. Mačči yiwen yewɛer. Yewɛer ad tbeddleḍ lɛeqliyat. Merra kif. Tagi d tikli n umdan, tagi d tikli n umdan n ddunit. Wala. Mais il y a un problème, il y a un problème. Lukan, par exemple, akken nella d imasiḥiyen, llan 10 000 personnes balak di Lezzayer, neɣ? Ur nqebbel ara yakk ayen yexḍan abrid. Quand même, 10 000 personnes, on peut avoir un poids. Oui. Ad ten-tafeḍ d imasiḥiyen, meɛna normal, ma yufa ciṭ n tmussni. Normal, normal, normal. Ad inadi tamussni, ad yeskiddeb, ad yesɛeddi ayen, ad yefk rrecwa. Donc, pour moi, bon, d'accord. Ufan-d belli Lmasiḥ i d abrid, steɛṛfen balak yis, mais mazal ur xdimen ara s lecɣal-is. Mazal. Mazal llan iberdan nniḍen, illa, mačči d abrid, oui, mais llan iberdan nniḍen imecṭaḥ. Llan iberdan. Iberdan. Iberdan-agi n ddunit. Ufiɣ yiwet la, isem-is, une petite vidéo deg winat, bon, ccɣel dessin animé deg, isem-is, l'internet. Ini-as, ccɣel d afrux ay ihedder akked wemdan. Ini-as, ccɣel, la créature, mais la plus bizarre akk tout di txelqit. Ini-as ayɣer akkagi? Ini-as, ttwaliɣ-ken tḥemmlem Sidi Ṛebbi, meɛna tettɛaṣim, ya tkeṛhem cciṭan mi tettaɣem-as awal. Ad k-ibarek Rebbi, berka-ya. Ay. Ok. Alléluia. Merci Seigneur. Tanemmirt a Baba Rebbi ɣef teswiɛt-agi n lferḥ i aɣ-tefkiḍ. Tanemmirt ɣef leqraya n wawal-ik a Baba Rebbi. Tanemmirt ɣef lefhama n wawal-ik i aɣ-tefkiḍ a Baba Rebbi. S yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ ad k-rreɣ tajmilt tameddit-agi, ad k-iniɣ tanemmirt. Imi tu permets justement ad nemlil au moins avec l'internet a Baba Rebbi. S yisem n Mmi-k, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt a Baba Rebbi. Alléluia. Amen. Amin. Ad ken-ibarek Rebbi. Ad ken-ibarek Rebbi. Rebbi ad ken-ibarek. Ad ken-ibarek. Iḍ ameggaz. Iḍ ameggaz, iḍ ameggaz, di leɛnaya n Lmasiḥ. Azekka, l'école biblique, ruḥet, smektit-iyi-d. Ma ttuɣ. Amen. Yerbeḥ. Bonne nuit. Merci, bonne nuit. Saḥitu. Ṣbaḥ lxir.